Eh, lah buruak monong no suli mah, dek apo alah. Buruak monong, apo gabaknyo? Monong dia buruak kok galak mayar mana. Lah den sabuik kan kano tang mah piliah nomor 10 cek den. Kiro no piliah je nomor 20. Tu yo ka tobik monong dek nyo. Alah monang ni biaso nah. Ndak amuah biaso dah nah. Kalau monang tu lah sonang-sonang tah. Kalau kalah modeno tu lah duduak tamonong dek ah. Kok no tuwik nah kecek den tang deh miliah nomor 10 deh. Lah samo-samo sonang gitu nah. Miliah lah, mau uang mana katuju itu yang dipiliah. Nyo apo dek nomor 20 no piliah tang tu teh? Visi misi ancak sesuai di den. Nomor 10 tu ancak lo visi misinyo lah den jolen kano tang mah. Ancak itu belum tentu ancak dek den, manusia aja pemikiran siang-siang nah. Nan kini fakta mano? Lah kalah nan uang nan no piliah dah. Dia kalah asal piliah nanti den sorang. Baru monang duit uang apo uno eh. Ah, nan kini mano dak ado nomor 10, nomor 20 lai deh. Nan kapalo kampuang wak ka totok je nomor 10. Ah, dek tu do mah basatu se lah wak lai. Kapalo kampuang wak tantu iyo inyo. Tapi dia manjadi oposisi. Eh, babahayo no lai. Eh, dak usah lah no jadi oposisi-oposisi tu. Gabuang lah jo kami lai. Samo-samo mambangun nagori ko wak lai. Dia ndak pandilek lo, mambangun bisa dari lua nah, ndak dari dalam pamarintahan sajo. Eh, kok bitu cek no yo lah no eh. Jo mono-mono jo no dak, boko stres no dek eh ko. Yo den pai lo deh. Apo carito no deh? Itu ah masalah walo kampuang potang. Nyo sadonyo main den jak hari nyo. Hah, nyo apo lo cek kano ti teh? Keceknyo buruak monong dek kalah tang. Eh, kalah monang tu deh biaso tu nyo nano. Kemik tu cek den ni, nyo dak biaso je dah. Eh, namo awak pakai sistem demokrasi cek no nak. Mano nan banyak ah, suaro tu yang monang. Ah, nan monang ko alun tantu monang lai deh. Nan kalah alun tantu salah lai deh. Ah, model tu lah sabaliak cek no. Kok bitu pun kalah den cek ang tang neh. Barati labiah banyak urang yang babeda pamikirannyo jo no neh. Eh, kok bitu iyo cek ang dak? Iyo, kadang urang milih dek amplop ah gai nyo no. Nyo agiah amplop dek urang ah, tu nyo piliah neh. Padahal dek urang ko dak tantu visi misi nyo piliah deh, dek eh neh. Jaleh lo ado amplop tang pirak nan ambiak lo. Pilihan ati nak bisa diboli lo. Ah, tu yang mantap neh. Kok banyak yang modeno ko pamikiran urang di kampuang ko, ande maju nagori wak ko mano. Tapi kok nan ka tolok dek amplop ah, eh. Nan ka ngikuik-ngikuik urang ah, iyo kasak lekong namo urang ah, dek urang codiak-codiak ko mah. Mantap apo?